Ытти ҫулсенче ҫуллахи тапхӑрта туйсем уйрӑмах йышлӑ пулаканччӗ. Анчах та ҫут тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе мӑшӑрлану керменӗсен те ӗҫ йӗркине улӑштарма тиврӗ кӑҫал. Халӗ ЗАГС ӗҫченӗсем мӑшӑрсене йышӑнма хатӗр. Анчах та ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла кунта. Сегодня у вас праздничный и незабываемый день. Вы создаете свою семью. Перед государственной регистрацией брака я спрашиваю вас, является ли ваше решение создать семью взаимным, искренним и обдуманным? Прошу ответить вас, жених. Да. Ваш ответ, невеста? Да. По вашему желанию и согласию брак регистрируется. Прошу вас поставить подписи. Мӑшӑрлану керменӗнче ахаль чухне ҫамрӑк мӑшӑра тус-тӑвансем, ҫывӑх ҫынсем саламлаҫҫӗ пулсассӑн, паянхи кун кунта йӳҫӗ тесен никам та кӑшкӑрмасть. Пӳлӗмре ҫемье ҫавӑракан мӑшӑр тата ЗАГС ӗҫченӗ ҫеҫ. Вӗсем те хӳтӗлев хатӗрӗсемпе питне хуплаҫҫӗ, пӗр-пӗрин ҫывӑхне пымаҫҫӗ. Пӳлӗме те кун каҫа дезинфекци шӗвекӗсемпе усӑ курса тасатсах тӑмалла, пӗлтереҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Коронавирус чирӗ юратакансен чӑтӑмлӑхне те тӗрӗслет. Чылай мӑшӑрӑн хӑйсен пурнӑҫӗнчи пӗлтерӗшлӗ куна 2-3 хутчен те куҫарма тивнӗ. Ҫуллахи кунсем пуҫланнӑранпа пӗр эрнере 40 мӑшӑр ылтӑн ҫӗрӗллӗ пулнӑ та ӗнтӗ. Пӗтӗмпе вара ҫӗртме уйӑхӗ валли ҫемье ҫавӑрас текенсенчен 350 заявлени ҫитнӗ.